Bekubanje uqoqo kwiivenkile zasekuhlaleni kumbindi weTheku namhlanje nalapho kuthinjwe impahla ezingakhuselekanga ze kwatyityimbisela umnwe noosomashishini abangayithobeliyo imithetho. Upon arrival, we did find the security official together with Mr. Brown Mokhotsi, who alleges that there was a shooting. uBrown Mokhotsi usinde ngokulambisa ngethuba abantu abangaziwayo ekholelwa ukuba bebehamba ngesinye isithuthi bevulele ngemvula yembumbulu kwisithuthi ebehamba ngaso eVosloorus phezolo. We will be transferring 5 million to Bafana Bafana players to support the Bafana Bafana squad. Umphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko umnumzana Gayton Mackenzie ubhengeze ukuba isebe lakhe liza kubinza ngeebhonasi zemali kumaqela esizwe awohlukeneyo athe aqhuba kakuhle mvanje. Sinamkele kwindaba zethu ndame ndodwa ndamba nophumza siphumba noyitolikyo lwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Amasebe ohlukeneyo karhulumente kuquka namapolisa KwaZulu-Natal avuke enza uqoqo namhlanje ngelokuqinisekisa ukuba iivenkile zithengisa ngokusemthethweni kwaye ziyayithobela imithetho elawula amashishini kwisixeko saseThekwini. Kolu qoqo kufunyaniswe ukuba zininzi iivenkile ezingayithobeliyo kwaphela le mithetho. Olu qoqo lwenziwa ngelizama uqinisekisa ukuba kuthengiswa izinto ezikhuselekileyo ezingenabungozi eluntwini. La magosa ezokhuseleko enze uqoqo eThekwini namhlanje. Today we are in Durban Central. It's an ongoing thing where we went to Limpopo, we went to various provinces within South Africa to ensure that products that is mandated and regulated by the National Regulator for Compulsory Specifications are complies to the compulsory relevant or specific compulsory specifications. So as you can see, we found a lot of non-compliant goods. Ukanti kufunyaniswe ukuba amashishini amaninzi awayithobeli imigaqo yokushishina. We found non-compliances ranging from electrotechnical, electronic goods to plastic carrier bags to safety shoes, as well as processed meats and foods that do not comply to the compulsory specification. These goods, with a rough calculation, are estimated to have a rand value of between 3 and 4 million rand. Uthi ezi zinto zithinjiweyo zinobungozi obukhulu eluntwini. These dangers, like shocks, you can be shocked. Something like a electrical lead, electrical cables. It is supposed to be 99% copper, and because of it doesn't comply, these non-compliance, we find unscrupulous manufacturers or importers that bring in leads, electrical cables that's got a lower percentage of copper than it's supposed to have. Kulindeleke ukuba kuphinde kuqhutywe olunye uqoqo kweli phondo kungekudala. Mapolisa kwindawo yaseMuleje Limpopo abambe indoda ekhayeni layo namhlanje nerhanelwa ngokuba ngungqondo-ngqondo kuthotho lweziganeko zokubulawa kwabantu ngenjongo zokuxhamla kwimali ye-insurance. Lo mrhanelwa uyamaniswa netyala lowayesakubala igosa kwinkonzo yesipolisa uSergeant Rachel Kutumela nojongene namatyala ngama-32 quka lithoba okubulala, 12 obuqhophololo, naniselwano ngemali kwakunye netyala lokuxhamla kwimali efunyenwe ngondlela mnyama. He is the brother to the two sisters, so they are actually siblings. We are taking him for processing now to Polokwane police station. Most definitely he will appear tomorrow at Polokwane Magistrate Court. But as for the 3 that are already undergoing court processes, their case will be transferred to High Court so that they can deal with the proceedings from that side. That this is a culmination of our hard work of the detectives. I can tell you now without any fear or favor that more arrests are imminent at this stage. Our police are working around the clock to ensure that those that are involved in the insurance killings within this very province are actually brought to book to face the full might of law.
Enkundla ephakamileyo igwebe ngelithi Operation Dudula mayiye kukungcuthekisa bemi bamazwe angaphandle kwaye iyalele abasemagunyeni kuba bathabatha amanyathelo ukunqanda ezenzo ze-Operation Dudula. Mibutho eliqela elwela amalungelo oluntu iye yasa i-Operation Dudula inkokeli zayo ezimbini kunye namasebe karhulumente enkundleni. Inkundla igwebe ngelithi iphulo le-Operation Dudula elithintela abantu basemzini kuba bafikelele kumaziko ezempilo, izikolo kunye norhwebo alikho mthethweni. Inkundla ithi akukho mntu unelungelo lokunqanda abanye abantu ngelifuna kuba bavelise ubungqina bokuba bangabemi beli kusini na. Basemagunyeni bayalelwe kuba bathatha amanyathelo ngokukhawuleza ukuthintela izoyikiso zokubukulwa kwabemi bamanye amazwe kunye nentetho yentiyo. Mapolisa esikhululo samapolisa eFosloras eGauteng alinde usomashishini uBrown Mokgotsi kuba ayokwenza ubungqina obufungelweyo kulandela ukuhlaselwa kwakhe kubusuku bayizolo. OkaMokgotsi usinde ngokulambisa ngethuba abantu abangaziwayo ekukholelwa kuba bebehamba ngesinye isithuthi bevulele ngemvula yembumbulu kwisithuthi ebehamba ngaso. Kuvakala ukuba usomashishini ogama lakhe lingundaba-mlonyeni kuphando lwekomishoni ekhokhelwe nguMadlanga nakwikomiti yesikhawu epalamente uBrown Mokgotsi usinde kwithunzi lokufa izolo. Kukholelwa ukuba amadoda angaziwayo avulele ngerhuluwa kwisithuthi abehamba ngaso izihlandlo eziliqela. At around 10 o'clock last night, we were called by a security official belonging to a private security, alerting us that there was a shooting around the area. We immediately dispatched a team of police officers, and upon arrival, we did find the security official together with Mr. Brown Mokgotsi, who alleges that there was a shooting. There was another car, a white bakkie. He does not know the make, where those individuals started shooting at his vehicle while he was allegedly inside. So we then encouraged him to open a case. He alleges that he was traumatized at the time. He did not feel safe. So he has promised us that he will present himself to the Vosloorus police station to open a case formally. But we are investigating a case of attempted murder for now as the SAPS. We have seized the vehicle. Amapolisa athi asalinde lo kaMokgotsi ukuba sondele nganeno ukuza kunika ubungqina bakhe ngento eyenzekileyo izolo. Then let us come to a place, let's go to a place that would be most convenient for you, where you would feel more secured. So he has not responded to, give us a location, a possible location where we could meet him. But our investigations are continuing. You can see our ballistics experts. They're quite busy with the car that was allegedly shot at. They're doing their work, and our investigations continue, not only here at that particular crime scene where this alleged attempted assassination happened. Ngelixa ekwathe aqhuba uphando ngetyala lokuzama ukubulala. Inhloko yezobuntlola uNjengele Dumisani Khumalo uye wacacisa ngokushicilelweyo kwi-CCTV nebonisa uSergeant F. Inkosi nosebenza phansi kosekela mkomishinala onqunyanyisiweyo uShadrack Sibiya nalapho olushicilelo lubonisa lukaNkosi ngena kumzi kaKatiso Molefe kulonyaka uphelileyo kwiintsuku nje ezilishumi phambi kokubanjwa kukaMolefe kwaye kolushicilelo kubonakala uNkosi ephethe ibhegi esandleni sakhe. Ngethuba ivele phambi kwekomishoni yophando namhlanje, inhloko yezobuntlola kwinkonzo yesipolisa uDumisani Khumalo ucacise ngokuqhubekayo kushicilelo olubonisa uSargeant Inkosi ekwikhaya likaKatiso KT Molefe. Uthi isithuthi ewayehamba ngaso sasesipolisa kwaye sisetyenziswa yiofisi kasekela mkomishinala wamapolisa uShadrack Sibiya. It is an SAPS vehicle that is allocated to the Office of the Deputy National Commissioner Crime Detection, Lieutenant General Sibiya. Uqhubeke wathi lo kaNkosi watyelela elikhaya kwiintsuku ezilishumi phambi kokuba kubanjwe lo kaMolefe. The person that we see exiting the white BMW is a Sergeant Nkosi. Waleke ngelithi kwakolu shicilelo kubonakala lo kaNkosi ephethe ibhegi nathi ibonakala ingathi inento yexabiso ngaphakathi kuyo, nangona isithi ayaziwa ukuba yintoni.
Unfortunately for us, it's not transparent, so as we can see what type of chocolate is in there. But he is having a bag that does not look like it's heavy. Unjengele Dumisani Khumalo uveze ukuba imoto eyihamba usekela mkomishinala wamapolisa ngemini amapolisa ayeqoqa emzini wakhe yeyandoda enothotho lwamatyala kwaye le ndoda yayikhona njengonogada wakhe ngethuba enika ubungqina epalamente. On the picture is the day the Deputy National Commissioner was appearing in the ad hoc committee with the same gentleman, owner of the car, acting like his close protector. Ukhumalo kwathe ukubuzwa kukaVusimuzi Khet Madlala malunga nokuthinjwa kukaJerry Boshorha bekucwangciselwe ukuba kuhambe ngaxeshanye nomsebenzi wokuqoqa indlu kaKatiso KT Molefe ngokwayamene nokubulawa kuka-Ahmad Swart. Ukuncakaza kubeka abemi beli phansi koxinzelelo olumandla kwezezimali. Ingxelo yophando yakutshanje nekhutshwe Experian Level 22 ibonisa mhlophe kuba abantu abancakazayo batsala nzima ukuhlawula amatyala abo kunabantu abangancakaziyo, kanti abanye ingakumbi ulutsha noluqalayo ukusebenza luboleka imali yokuncakaza ngethemba lokuwelwa ngumqesandleni. Kulo nyaka upheleleyo abemi beli bachithe imali ebalelwa kwi-1.5 trillion zeerandi ngethemba kwimidlalo yokuncakaza. Ingcali zithi njengoko bebaninzi abantu abancakazayo kodwa bambalwa kakhulu abaphumelelayo kwaye abo bangaphumeleliyo bafaka uxinzelelo olumandla kumba wezezimali kumakhaya aliqela. The data is clear that a lot of South Africans who are gambling are definitely not doing it responsibly. And I fear that the results of that will be, we're not going to get to a position where people can secure that financial freedom that they so desperately seek. Oluphando lwe-Experian kunye nolwe-Volt 22 luthi le ngxaki yokuncakaza ingumqobo ekuvelisweni kobutyebi. Is the youngest people and the people who earn jobs that are considered in South Africa to be entry-level jobs. So although we don't have rand values, what is clear is that these are the people in the broader scheme of things who actually don't have a lot of money, who seem to be spending disproportionately on gambling. Ixhala ngoku lelokuba abantu baboleka imali ngethemba lokuwelwa ngumqa esandleni ukuze bakwazi ukusombulula ingxaki zabo zezezimali. The reality though is that the house always wins. And so for 99% of South Africans, that means that those placing those bets are going to be put in an adverse financial position, particularly if they're using other people's money, i.e. debt, to make those bets or to do that gambling. Abantu bayabongozwa ukuba bafunde banzi ngezezimali ingakumbi ngelixesha linzima kwezoqoqosho. Zilungisiwe iziseko zophuhliso kwiziko eliphehla amanzi elindle i-Freshwater Flats Wastewater Treatment Works eGqeberha eMpuma Koloni sodolophu kulo masipala uvakalise ukungonwabi ngokonakaliswa kweziseko zophuhliso kwinto athe ibuyisela umasipala umva yayinenkcitho mali. Ukungasebenzi kweli ziko kwakhokelela ekuvalweni kolwandle lwaseBrighton ngenxa yongcoliseko lwamanzi anetyhefu. Usodolophu kumasipala waseNelson Mandela Bay babalwa Lobishe uthi kuyachulumancisa ukugqitywa komsebenzi wokulungiswa kweziseko zophuhliso kwiziko eliphehla amanzi elindle. Silapha Freshwater Flats kwenye treatment works zethu. Sichulumancileke ufumanisa into yokuba ugqityiwe umsebenzi besikade siwukhalela wokulungiswa kweziseko zombane ebezisenza into yoba makungaphehlwa kakuhle ilindle kwezipani zikhona. Usivala nokuba masikwazi ukuba nokwazi ukubona uba kwenzeka ntoni kwikona ngekona. Ukwalumkise amasela ke ngokubuyisela umasipala umva. Siyafuna ulumkisa abahlali balapha eNelson Mandela babayo ukuba basibuyisele umva. Eziseko sesiyichithile 30 million silungisa zona. And it's quite unfair that every time siphinda-phinda intwenye kube kho abantu abalindele iziseko ezizizo. Ngoku basibuyisela back uba masijongane neziseko zelindle. Kananjalo ukuguga kweziseko kukwaxelwe njengomnye unobangela ukuba umasipala achithe imali elinganiselwa kwi-10 million yeerandi. Ngenxa yobudala ke bemizimba yezi MCC Motor Control Centers
kuyafuneka sithenge ezintsha ngoba le equipment intsha ayikwazi ukungena kakuhle kule indala. Senza ezo zinto ke imali esesichithile ke iphaya ku 10.6 million ukuthatha iplant ibikehla iplant kwelixesha siqhekezelwa kakhulu yawufika kwizinga lokusebenza elingu 10%, but sesiyiguqule ke ngosihleli ngokuphaya ku 85%. Umasipala ukwathena kubeni lo msebenzi uthabatha ixesha elide kodwa banethemba lokuba eliziko liza kuba likhubalo kuninzi. Umphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko umnumzana Gayton Mackenzie ubhengeze ukuba isebe lakhe liza kubinza ngeebhonasi zemali kumaqela esizwe awohlukeneyo athe aqhuba kakuhle mvanje. Mackenzie uthi eli lilinge lokukhuthaza abadlali kuba baqhube kakuhle kwitumente abathabatha kuzo inxaxheba nanjengoko bengahlawulwa ngokulinganayo noxa babo bamanye amazwe. Umphathiswa ukuvakalise oku ePitoli ngale ntsasa ngethuba benika ingxelo ngemiba yolawulo eyahlukeneyo yesebe lakhe. Umphathiswa wezemidlalo umnumzana Gayton Mackenzie uthunge injobe ebandla namhlanje ephawula ngemiba eliqela kwisebe lakhe lezemidlalo. Lo kaMackenzie uthi bawubeke kwelokulibala umba wokufaka isibheno kwisigwebo seFIFA sokuhlutha amanqaku amathathu kwibafana bafana ngethuba ibilungiselela ukuya kwindebe yehlabathi. I commend SAFA for being transparent, and I agree that now is not a time to make a martyr or a scapegoat out of anyone. Umphathiswa njengenjojeli yenjoli kwelisebe wabe izithebe esabela amaqela esizwe athe aqhuba kakuhle mvanje kwitumente ezahlukeneyo. In recognition of the incredible success we have seen under the revitalized Hugo Bruce and Helman Mkhelele, we will be transferring 5 million to Bafana Bafana players to support the Bafana Bafana squad and in preparation. Uthi eli linyathelo lokukhuthaza abadlali bamaqela esizwe ukuba bayazi ukuba ilizwe liyabaqaphela kwaye liyazingca ngenkuleko yabo yokumela uMzantsi Afrika kwihlabathi. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele kaloku kwidesika yami yeMozulu mna ke bethuna ngegama ndikuThabile intswakazi yaseBathenjini mvanje ngokubanzi masijongeni kaloku ke iMozulu leke bukele ekhaya sisiphawuleni kaloku iziganeko zamvanje kwiMozulu kuMzantsi Afrika kusukela ekuseni ngomso naphaya ngorhatya kusukela impela kakhulu ngamandla kwelaphondo lonke laphaya entshona koloni kwasekuseni futhi ngamafu angephi phaya ekhatshona ingqele phako Fredendal ngenxa ka 12 baluvaleke bukele ekhaya futhi belusonga olwasuku sele kufudumele kamnandi ngorhatya phaya ngenxa yamashumi amathathu aphinda akhatshwe sisithathu kanti ke apha ekhaya bethuna kwamaqondo wakho phansi naphezulu sivule phaya ephondweni lokuqala eliphaya kaloku lona empuma koloni impela mbukeli wami ekhaya ke kwintshona namazantsi olaphondo kohafu pha kwasekuseni futhi ngaloo mafu nje nenkwanka ngenxa yakhe kaloku futhi ke la 11 degrees bevala imini ngomso ngo-30 degrees kanti ke baphila kanje kwelaphondo lapha eFreystata elizinze ke kumbindi apha eMzantsi impela kwakhona kuncam yelaphondo futhi namazantsi njengaphaya kwasekuseni futhi koBloemfontein bevuswa nje lelashumi elikhatshwa sisihlanu benjenje kwelaphondo laphaya entshona koloni ngamandla mzontsundi wam ekhaya pha kumantla welaphondo futhi njengapha kwiindawo ezininzi koBeaufort West ngexesha lasekuseni fa kumnandi kucwengile nje ngo-13 degrees kanti ke ithi iMozulu kwiphondo laphaya eNorthern Cape ngamandla kumantla welaphondo futhi koKurumani kwasekuseni futhi zimvula zintshizane nendudumo yonke nje lantsasa ngenxa yelashumi nje elikhatshwa kaloku sisithandathu kanti ke mgama ngokubanzi phaya ephondweni futhi ke lapha ko-Northwest ngomso mpela ke kwintshona namantla welaphondo futhi kwasekuseni phaya qaba ngamafu koTosca ngo-19 degrees kanti ke baphila ngolu hlobo kwelaphondo lapha kalombukele ekhaya futhi ke eGauteng mpela pha kundlunkulu welaphondo itswane ke leyo kwasekuseni futhi kunganetha kududume kubaneke nje yonke intsasa ngo-14 degrees mbukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi phaya kwelaphondo lapha kalombukele
ubukele ekhaya koLimpopo futhi impela ke kwimpuma namazantsi walo phalaburwa kwasekuseni futhi ngo-22 degrees no-29 emini ngomso xa bezawulala sehle njalo ngokubanzi phaya ephondweni lapha kaloku ubukele ekhaya kompumalanga ngamandla ke kwintshona namantla laphondo kwasekuseni futhi buse-Middleburg neziphaluka phaa kucwengele ngo-14 degrees napha kumbindi emalahleni kumandi noxa kunetha nje ngo-13 degrees vume ekhaya ndiyivale ndiyisonge imozulu ngephondo lokugqibela nqa phaya bethina KwaZulu-Natal impela ke kumantla welaphondo phongola kwasekuseni futhi ku-16 degrees naphaya eThekwini futhi kuyanetha kuyafefa nje yonke la ntsasa mna ndikuthanda kangaka xeshwale miyoli Kanti ngomso oxa bethu baza kube belapha nezindaba zethu ngolwimi lwesiZulu kamnandi mawethu.